Абызшәа зҵарц зҭаху иаанкылара уадаҩуп. Уи аԥсуа бызшәа анакәха, еиҳагьы уеигәырӷьартә иҟоуп. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәра азы аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсныҟа анхара ҳәа иаауа ҳџьынџьуаа рзы изныкымкәа-ҩынтәымкәа аԥсуа бызшәа дырҵаразы акурсқәа мҩаԥыргахьеит. Аҵыхәтәантәи рпроектқәа ируакхеит рҵаратә методикатә центр аӡыхьи дареи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра. Ирымаз асиа инақәыршәны, агәыԥқәа реизгара иалагеит аԥсуа бызшәа дырҵаразы. Ҳәоу еиқәшәаны, аусура ҳалагеит март 15 рзыҳәаны иааҳартырц азы, нас араионқәа рҿы, иаҳҳәап, Гәылрыԥшь араиони Аҟәеи, ҳџьынџьуаа иаауа абызшәа еихысратә аҭагылазаашьа аԥҵара. Уи, хымԥада, иазгәасҭаргьы сҭахуп, иара аӡыхь ҳәа сызҿу, Кәыҵниев ҳәа дызхагылоу, убри аусура аганахьала даара ихӡыӡааны, иҽазыҟаҵаны, уа еиуеиԥшым аметодистцәа, еиуеиԥшым ԥышәа змоу еидкыланы агәыԥ иааҳартит, аусурагьы иалагеит, хыхь ишысҳәаз еиԥш. 30 азыҳәан иааиуа, ари ҳазҭоу амза азыҳәан иаҳаркуеит, аха шьҭа ҳазхәыцуа ҳалагеит ҳусура иацаҳҵаратәы, избан акәзар, иара ахаҭагьы ианырбеит, уаҳа зҭахым алҵшәа иагьаԥсоуп уи аҭҵаара, избан акәзар, иара аметодика имҩаԥырго. Уи аус адуланы рзанааҭ убра ихӡыӡааны имҩаԥырго, иара алҵшәа алҵит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аԥсныҟа анхара ҳәа иааз ҳџьынџьуаа рхәыҷқәа аԥсуа бызшәа реилдыркаауеит ирмарианы. Хәмарра мацарала ауп аурок шымҩаԥысуа. Араҟа иҟаӡам ашколтә система, арҵаратә методикатә центр аӡыхь иамоуп ахатә методика. Уи иалнаршоит аамҭа кьаҿк иалагӡаны аԥсуа бызшәа абазатә жәар ашьҭкара. Ажәакала, хәмарра мацарала ауп абызшәа ишызнеиуа. Иара апроект хәҭа дуқәа рыла ишан. Раԥхьаӡа акәны, абри арҵаратә процесс аиҿкаара азыҳәан арҵаҩцәа азыҟаҵатәын. Избанзар, ҳара иҳамаз арҵаҩцәа, нас, рус рацәан аҟынтәи, ҿыц арҵаҩцәа азыҟаҵаны агәыԥқәа рзыҳәан аусура иалагартә еиԥш аҭагылазаашьа ԥҵатәын. Аԥхьаӡа ҳаналагоз, ҳәарада, иаҳа, нас иаҳцәыуадаҩын, избанзар, иара аметодика убыс иҟоуп, ахәыҷы изеиҭоугаӡом. Иара абри аԥсуа бызшәа курсқәа рҟны аԥсшәада арҵаҩы даҽакала ахәыҷқәа драцәажәаӡом. Арепатриациа азыҳәан ахеилак ҳагәра ахьыргаз даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, еиуеиԥшым апроблемақәа, аԥынгылақәа ыҟоуп иахьа. Аметодикала аиқәымшәара, арҵаратә материалқәа, уи даара аџьабаа зцу апроцессуп, убарҭ реибыҭара, рыԥшаара, реидкылара. Елена Азамаҭ лҭаацәа Шьынтәылантәи иааит, дара аԥсшәа зынӡаскгьы ирзеилкааӡом. Урҭ ирҭаххеит изызҳауа рхәыҷқәа ԥсышәала ихәыцларц. Убри азы лашьеи лареи зыӡбахә ҳамоу ацентр ахь идәықәырҵеит. Лара раԥхьаӡа данааи, ԥсышәала ажәақәак ракәын илдыруаз. Ацентр илнаҭаз алҵшәақәа убаратәы иҟоуп ҳазҵаарақәа рҭак злаҟалҵоз ала. Ацентр ахь аныҟәара салгеит жәабрамза, уажәшьҭа 10 мза цоит. Аурокқәа аинтерес аӡы имҩаԥысуеит. Сара сыстол? Сара сыстол ашҟа зтәу ашкаф игылоуп. Сизар Халед аԥсуа бызшәа аҵара дазҿлымҳауп. Уажәы ишәзеиқәиԥхьаӡо ажәақәа раԥхьаӡа данааз рҵакы изеилкааӡомызт. Урҭ зегьы ацентр инарҵаз ауп. Аҷкәын, ахәарҭа, акарандаш, аӡӷаб, ацыцындра. Сизар, ԥсышәала узыԥхьаӡома? Ааи. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба, фба, быжьба, аба, жәба, жәаба, жәеиза, жәаҩа, жәаха, 14, 15, 16. Иазгәаҭатәуп ахәыҷқәа реиԥш ари акурс ахь иныҟәо адуцәагь шыҟоу. Мураҭ Кнухов ааигәаӡоуп данаа. Иара ихәыҷқәа ацентр ианаиҭоз аамҭазы иӡбеит ихгьы ԥишәарц. Я считаю так, что каждый человек, кто проживает здесь, в Абхазии, он должен изучать родной язык, изучать культуру, традиции, обычаи этого народа, а тем более для нас это всё родное, и мы должны знать свой язык. Прямо сейчас что вы можете сказать на абхазском языке? Сара Мураҭ сыхьӡуп, Аԥсны сынхоит. Ацентр аҿы убасгьы онлайн форматала аурокқәа мҩаԥысуеит. Ҳара онлайн урок ҳамоуп, Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуаа аԥсшәа дҳарҵоит, иҳамоуп ҩ-гәыԥ, дара ргәацԥыҳәаны ирҭахны аҵара рҵоит, аҩныҟатәи адҵақәа ирзыԥшуп, ргәы иахәаны ирҭахны убыс иҟарҵоит, активла рҽаладырхәуеит. Дара ргәыԥқәа азыҳәан уажәы иҳамоуп аматериалқәа еиқәыршәаны, ҳазыхиоуп, иаарласны даҽа ҩ-гәыԥкгьы аусура хацнаркуеит. Арҵаратә методикатә центр «Аӡыхь» аҿы акурсқәа мҩаԥысуеит мчыбжьык ахь хынтә, онлайн форматала ҩынтә. Аԥсуа бызшәа зҵарц зҭаху сааҭк аус рыдырулоит. Зынӡа быжь-гәыԥк аҵара дырҵоит. Убасгьы Аҟәатәи алицеи-интернат иҭоу ҳџьынџьуаа рхәыҷқәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу азгәаҭаны, уаҟагьы акурсқәа мҩаԥыргоит. Абызшәа аҵара аганахьала ԥынкыла зымҳәа акагь збаӡом, ари аметодика даараӡа ирмарианы ахәыҷқәа ирзааигәаноуп ишрызнаҳго. Ахәыҷқәа убри зызҵаара сырҭеит, абас алоума ҳара абызшәа шаҳҵо ҳәа. Избан ҳәа саргьы аҭак санразҵаа, убыс аҭак ҟарҵеит, ҳара абызшәа ҳҵаӡом, ҳара ҳахәмаруеит ҳәа. Абас ҳахәмаруа мацарала, убыс ауп ахәыҷқәа абызшәа шрызнаҳго. Хәмарра ҵасла ирмарианы ахәыҷқәа рҟынӡа ианнеи, избеит алыҵшәа бзиа шамоу. Аҟәатәи алицеи-интернат ааӡамҭацәа иаҳа еиҳабацәоуп, убри аҟнытә асценкақәа аус рыдырулоит. Аԥсуа бызшәа аҵара ианалагоз асценкақәа ракәым, ажәақәа рҵакы уамак ирзеилкааӡомызт. Урҭ рылҵшәақәа уреигәырӷьартә иҟоуп. Бзиа бааит, Асида, бара бышԥаҟоу? Бзиа бааит, Ефрем, ибзиоуп. Ааи, уареи Иазан иоуп. Иазан Асида лоуп. Бзиа бааит. Бзиа, бзиақәа. Уара уажәтәиу? Сара Аҟәа сынхоит. Сара аԥсуа бызшәа аҵара даараӡа исгәаԥхоит. Ҳара ҳаурокқәа ахәмарраны имҩаԥаҳгоит. Бҭаацәа аԥсшәа рҳәома? Сан хәыҷык илдыруеит, аха папа ибзианы иҳәоит. Бара аешьа иаҳәшьа дбымоума? Аешьа сымоуп. Аешьа аԥсшәа иҳәома? Еиликаауама? Еиликаауеит. Иара иаҳа еиликаауа, бара бакәу иаҳа еилызкаауа аԥсшәа? Сара. Иҳәатәуп ҳџьынџьуаа аԥсуа бызшәа дырҵаразы имҩаԥысуа акурсқәа шхәыда-ԥсадоу. Уи алыршахеит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы иҟанаҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны. Апроект аусура иалагеит хәажәкыразы. Уи ахәҭак хрыкәшахоит ҳазҭоу ашықәсазы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.